mahita dame ni di batana sumurung sen saduhut roha imana mangaramoti ati-ati dok pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Donga saha porsiau kata ni di batani hita imana tersura birum bidusada ayat 21 ayat 15 songono mahatani di batani. Medok moliati ahu jumolu tu debatako marhite-hite Yesus Kristus siala sudi hamu ala tulia portibiodo tarbarita hapor syamuna dang masadi ahu marningotamu ia sitidangiku debatando na holoi di bagasatodiku di nahu baritahon anak naim otong dohu pangido di akatangiaku anggiet tung manang adige pelomone rohani debatapati hudadaku manopot hamu ay masihol do ahu mardida hamu anggiet tung tarlehon ahu to hamu di basidir limpartontian patubuhon rohamna ondo tahe na indapotan hiras ni roha nang ausya kamu hinorkon ni hapur siap tabi alai naing botong muna akadongan nang jut ditahiro aku manobot hamu asa marperpui aku nang dihamu songoni nang akabang sunalebani alai tarsabat doa aku rasira sanuaing namarutang doa aku tu halak junani nang tu bangso naleban yakka perhapistaran nang diakka na huang roha dibahini husak kapi sian nasa rohak macam itahun barita naudi nang dihamu tu uta rom ido sahana dihamu donga saha porsiaon juk dura tabigi songon hatani paddohan ni amat tabadita Leonard Raffanelli di zaman ini gereja dipenuhi orang-orang yang melayani tanpa salib. Namar lapata doi nunga gudang nuaing gereja nanang gurak kalak nama kubasi alat nama melayani tonga-tonga ni gereja alai hola roha maulon ditinggalkan. Mereka tidak mau lagi menderita, tidak mau lagi dengan kesusahan. Maunya jadi Kristen yang enak-enak saja. Rani Rubainero Amatapadita Leonard tiada mahkota tanpa salib dan tiada kemenangan tanpa pengorbanan. Sada syakkatai namar lapan tadui neng beringot na di namar barita nauli itu nang pasahat to kata ni di bata melayani itu harus siap menanggung risiko. Hidup benar menarik menurut tahu ketu epistel tai di Daniel tulu ayat 10 tulu 1 ayat 10 lui. Tidak si Sadrak, si Mesak, si Abednego memberitakan Tuhatta menyaksikan imannya dan sekaligus juga diperhadapkan dengan ima risiko taringot tu hapor siang. Alanido di bagasat turpu tahun terbarita jala nama sihol do imanak dengan isi Paulus lapas hapen barita nauli tu uta Rom. Ala hutarom sada hutanang maju akar ruas nape di ekonomi di pendidikan alai di tonga-tonga ni hamajoni di manakkan ngani di paingot jala didok di bagasat 20 tahun naeng dunian ro langsung si Paulus barbari tanauli tu tonga-tonga ni uta Rom hidup baina didok ibana di sorahun ibana taringot tu nama katidakon doh taringot tu habubuni barita nauni diaka na porsia alin dia kadonga saha porsiaon tekas do dang napola di boto si Paulus sama dia uria di Rom alai masih hulu ibana alam mabigi baritai dohot nang soni pertumbuhan ni haporsion na sida mabigi nama sa uta Rom jala songoni nang diaka ibadah nang diaka kepedulian nang soni diaka parsoran bahkan ido nan ido ni si Paulus nakang di tonga-tonga ni di penjara ibana kerinduan ni ibana dia rindu
hidup banyak kani utangi aku dohamunin. Kerinduan yang besar mendorong Paulus berdoa agar Allah memberikan kesempatan baginya. Di mana kengani tidak di ayat 10 neng rodo mendapat kamu. Dia rindu lapas aton barita nuli. Tujuan nah ada di sini kadang neng dohon ta iman kengani neng di barita honin di mana do ima tu kata Yesus Kristus tu derom alani do ibana do asa marhiti suratom. Odo suratom nakani nang tarida ima perwi di barita na uli. Termasuk do nakani sada kepastian marhiti surat ni si Paulus sada kepastian ima nekodo honota diperlengkapi jada dilekodo tu akka naposona jada dilekodo ima makati dakon hatani dewata laos ido na pinasahan ni si Paulus nampe di bagasan paruh kilo nima ay di boto imana do paruh kilo na masa di bagasan nguruna ima dido ibana do nampe terhurung nampe ido rupani anggo pamatangnya terhurung alai anggo barita uli tidak pernah terpenjarakan namar lapatan di dakya gabi barita uli ido na dia tidak ni si Paulus anggo hatani di bata dang bui terpenjarakan nangpe terpenjara nangpe ikut dipenjarakan pamatangna alai anggo hatani di bata terus do haruar terus do sahat marhite dia media surat nang akka dan di mana hanya fisiknya yang dipenjarakan tetapi rohnya dan juga firman Tuhan terus bekerja di bagasan nguluna. Alanido masai taburu berengot tanak karingani dido ibana. Di papus ibana do sihol ni rohana. Nama dok neng pajupang neng madok neng pawona ima. Sihol ni rohana tarengot tu hatani debata. Namar lapatan di dia makadongan di paturuhuni mana do ima songon semangat gugu. Tutong-atongani uria rom alani sada nama saya menarik di si berengota lako marbarita nauli dak pola ikku kapik holan hadiriot alai di pertuduhonido ima memberitakan bertanauli dia me petuduhon marhite cara marhite nabui benota dia keragam lako marbarita nauli baik pe melalui surat nampe melalui hata nampu melalui parange cara kita banyak menyampaikan iman akka ini di bagasan akka media nabui pasahatok kata ni bata di bagasak kasih tongan termasuk lau patubuhon mangalus semangat tuakka urtibion nang tuakka nagali nasidoraga bisada jamita nama nungguli rohatta ima mamarita on barita nauli tu gaduh keluarga beganu halak nang akan humale kita hingga duita marbarita nauli tuduat siliban alai ikut jumulu ma nian sen ganup keluarga ta nang sen ganup uriata dungi tulia portibion alani do benna dido ibanak kengani di ayat 10 pati tauhid di ayat 10 pati nama rutang doahul dihalak junani nang dibang sunariban diakka parhapistaran nang diakka na hurang roha dibani usak kapi dunyan marjamita mabaritakun barita nauli dihamu nang tuh darom lapatan na jamita na manungguli dui jamita na pasatu tuhita dui asa jamiton i manakengani manungguli padohan ni si Paulus taringo tu utakku dui jalido nahiana didok ni Ima Amata Jenderal Simatupang, akulah orang yang berhutang. Jala iduna didok ni si Paulus utang lapatan na molo didok di ayat 10 pati utang adui. Molo ala batak nama dok utang ima songon singir. Hidup bener utang sigararon singir si pemaon. Namar lapatan doi molo marutang bekom bayar matong. Ikum munang mah gabi parutang busuk alaikon sigararo doi
Ido ubanedo si Paulus di bagasan truputon namarutang doa namar lapatat bi iko bayaron ni ibana dui merhite dia surat parange pabahenan ay dirajungi ibana dui sada utang nama sebelga ala subui dupi ibana mangibati hurirum ala nido ibana ma utang nai ikon bayaron na dang hepeng dang materi alai utang nai do sa propati laho mar barita nauli ikko bayaron ni mana may markite pasahaton hatani debata songon utangi di ibanan alani hita penamarutang do hita kamang do tamuinang utang ta alanunga ta jalo asiniro han sa debata alani segab sada utang doi modo ta parhatopot asinirohan debata na ta jalo ikko bagi hono ta ikko nido neng pasahatot ta tu lia portibion bahkan akka misionaris peron tu portibion termasuk tolak batak ala dia tidak kundi sada utang ikko sigararon jala ikkon udah honon ala nima nama tabu tei de dison bahwa hita pe gak bisa ada utang do di hita asat ko bayarot teng molo ta bayar dang marhite heping do materi alai ko bayarot ta me marhite imana kengani marbari tanauni molo didok marbari tanauni marjamita dak ikkon pala nagabi do honotta keborak beta sonare tu ke Amerika manang tu luar negeri alai sada utang do di hita maswarahon sama ngudu di bagas kategori do hapor siaon ala marhite bari tanauni ido unang mabiar hita makatidakon tuhat makatidakon asinirohan debata atau omma nama setabu barita honotta mungkin buido benota salah satu nama barita hon hatani debata tonga-tonga ni portibion ima gudang akka resiko ala gudang noy halak Kristen maila dang barani maka tidak kun haporsion dang barani marbarita nauli do benaro istilah guarna noangon istilah Kristen tomat hari ini tobat besok kumat adong Kristen KTP adong Kristen ayam petelor adong Kristen kapal selam marmacam di guari jolma taringo tuha Kristen di kepertikianon alai nampe marmacami di sidon nang berengota ima jorbu ne portibion lau manegai akka naporse alani do pola do didok apostel Paulus ay dang huhelau barita nauli ay haguguni di bata doi peluahon nasa naporsea hala jahui jumulu dungi dot hala junane laos tuliat portibion lapatan ni iko sudi do portibion mak katidakon do macalo barita nauli ido hataridan ni naung saat barita nauli ima molo tersunggul molo terjalo jala molo di bagasak kay baruon portibion atong dia makadongan saha persiam sudi mahita maswarahon jala mamaritahon barita nauli asa totong mangudu sudi ganu akan aporsiay ng portibion di hatigoran doh di haporsiyaon tado ma utang doy dihita atau mulo utang doy takarar ma marhiti parange doh pabenata tong iko sudi mahita bersemangat mamperitahuni mga lugahuni pedonot tama di bagasan padidangyon ni haporsiyaot tay asa sudi na taulay jala do konot tama iya hatani di bata ido ngulu jala ido ga bisa da ujahan itonga-tonga ni jolma na di portibion tong jamita menungguli hitang napatu do hitanian sudi ikon hona hukum alai sada sunggul-sunggul maun baik tu hita jauh-jauhon asa pataridakon balgani holong ni rohani di bata tu portibion alanima utangta sigarota tu di bata marhite haradiota
Lau mai hita marbarita na uli, tabarita homai, tasasi homai, songon na tarajumi hita marutang, ala nunga tajalo asinirohan dewata, lau manungguli hita. Semangat marbarita na uli, semangat pabuahon hatani dewata, jangan pernah ragu, alani sudima ulota, di bagasan, namar barita na uli mi, manangah peta ula, manangah peta pikiri, manangah peta tahun dalat tame na diperlengkapi di mata hita, gak bisa dadalan marabarita nauli tulia portibion. Amin. Moliate mariho ali Tuhan di bata marhiti hatam nabadi. Amin.